מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף י"ט עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא גאנץ אויבן די ערשטע שורה. און לאמיר זיך קורץ דערמאנען וואס איז געשטאנען אין די משנה. די משנה האט אונז געזאגט, מסרו זקני בית דין לזקני כהונה. ווי די מאירי איז מסביר, אז אלע זיבן טעג פאר יום כיפור, פארשטייט זיך די כהן גדול דארף בלייבן אין בית המקדש, איז א חלק פון זיין עבודה וואס ער געדארפט טון יענע וואך, איז די זקני פון בית דין, זיי האבן געלערנט מיט אים די הלכות, מען איז איבערגעגאנגען די פרשה פון אחרי מות, מען איז איבערגעגאנגען די אלע הלכות, כדי ווען עס קומט צו יום כיפור, זאל דער כהן גדול קלאר זיין וואס ער האט צו טון און וואס נישט. נאכדעם ווען זיי האבן געענדיגט, איז יעדן טאג איז ער געגאנגען דער כהן גדול, און די זקני בית דין האבן איבערגעגעבן דעם כהן גדול צו די זקני כהונה, ווי די משנה זאגט אונז, והעלוהו בית אבטינס, מען האט אים אויפגענומען צו א צימער וואס האט געהייסן בית אבטינס. מיר האבן שוין אויסגעשמועסט אין די פריערדיגע שיעור, אבטינס איז בעצם א נאמען פון א משפחה. זיי זענען געווען אין טשארדזש אויף די קטורת, זיי האבן געוואוסט פונקטליך וואס צו נעמען, ווי אזוי צו מאלן, ווי אזוי צו מישן די גאנצע זאך, זיי זענען געווען די עקספערטס פונעם קטורת. איז אין יענע צימער די בית אבטינס האט מען צוגעגרייט די קטורת. די שאלה איז נאר געווען וואס טו איך מיט דעם דארטן? מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא. זאגט די גמרא, תנא, ללמדו חפינה. מ'האט געלערנט מיט אים חפינה. וואס איז חפינה? חפינה איז די וועג וויאזוי דארף איך מאכן דעם קטורת אויף יום כיפור. דאס הייסט א גאנץ יאר, קטורת, איז יעדער כהן קען עס מאכן. ווי מ'האט שוין פריער געלערנט אין די גמרא, מ'האט געמאכט א גורל, מ'האט זיכער געמאכט ס'איז א כהן וואס האט נאך קיינמאל נישט געמאכט פארדעם, ווייל ס'איז געווען א סגולה פאר עשירות. אבער די מעשה קטורת איז בעצם נישט געווען קיין שווערע זאך. יום כיפור, וויבאלד די תורה זאגט אונז, ולקח מלא המחתה גחלי אש, מען דארף נעמען א גאנצע מחתה פול מיט גחלים מיט קוילן, און חוץ דעם ווען ער נעמט דעם קטורת, דארף ער נעמען א פולע האנט, מלא חפניו דארף ער אנפילן מיט די קטורת, איז ער איז אריינגעגאנגען אינעווייניג אין קדשי קדשים מיט צוויי מחתות, איינס איז געווען די גחלים, איינס איז געווען די קטורת, די גחלים האט ער געדארפט אראפלייגן, און שפעטער די קטורת האט ער געדארפט איבערנעמען פונעם כלי אריין צו זיינע צוויי הענט, פראבלעם איז אז ס'מעג זיך גארנישט אויסגיסן, עס איז געווען א שווערע עבודה. איז דא זאגט די גמרא תנא, איך האב אים אויפגענומען דארטן צו דעם צימער, די צימער וואס מען מאכט דארטן דעם קטורת, פארוואס? ללמדו חפינה, כדי אים אויסצולערנען וואס די עבודה, פונקטליך ווי אזוי דארף איך מאכן דעם קטורת, אז ווען עס קומט צו יום כיפור זאל ער עס טאקע גוט קענען. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, זאלסטו וויסן, שתי לשכות היו לו לכהן גדול. די זיבן טעג וואס דער כהן גדול איז געווען דארטן, האט ער געהאט צוויי לשכות, צוויי צימערן וואס דארטן האט ער זיך געדרייט. אחת לשכת פרהדרין, איין צימער איז געווען די לשכת פרהדרין, דארט האט ער געשלאפן, האט ער געגעסן דארטן, ואחת לשכת בית אבטינס, און די אנדערע צימער, אויך געווען א צימער וואס ער האט גענוצט, דאס איז געווען די בית אבטינס, די פלאץ וואס מען מאכט דארטן די קטורת, האט ער זיך געדרייט דארטן, דארט האט מען געמאכט דעם קטורת. זאגט רב פפא, זאלסטו וויסן, אחת בצפון ואחת בדרום. ווי איז געווען די לאקעישאן פון די צוויי צימערן? זאלסטו וויסן, איינס איז געווען אויפן צפון זייט, דאס הייסט אויפן רעכטן זייט, און איינס איז געווען אויפן לינקע זייט בדרום. דאס פארשטייט זיך רעדט זיך אז איך קום אריין, איך קום אין די עזרה דורכן שער ניקנור, מיין לינקע זייט איז דרום און מיין רעכטע זייט איז צפון. איז זאגט די גמרא יעצט, אחת בצפון, לאמיר דיר מסביר זיין די צימער אין צפון, ווי איז דאס געווען? זאגט ער אזוי, דתנן, אונז האבן געלערנט א משנה, די משנה זאגט אונז, ו' לשכות היו בעזרה, אין די עזרה איז געווען דארטן זעקס לשכות, ג' בצפון וג' בדרום, ס'איז געווען דריי צימער וואס זענען געווען אויפן צפון זייט, און נאכאמאל דריי צימערן וואס זיי זענען געווען אויפן דרום זייט. און די משנה הייבט יעצט אויס אויסרעכענען, לאמיר דיר מסביר זיין יעדע צימער וויאזוי עס האט געהייסן, און וואס איז געווען די תכלית פון דעם צימער. זאגט ער אזוי, שבדרום, לאמיר אנהייבן מיטן דרום זייט, דאס הייסט, לאמיר זיך פארשטעלן, אונז זעמיר געווען אין עזרת נשים, מען גייט ארויף די פופצן טרעפן אריין צו די עזרה, מען גייט אריין דורך שער ניקנור, יעצט גיי איך אויף מיין לינקע זייט אויפן דרום זייט, וועלכע צימער טרעף איך דארטן? זאגט די משנה אזוי, לשכת המלח, לשכת הפרווה, און לשכת המדיחין. דאס זענען די דריי צימערן אויף מיין לינקע זייט ווען איך קום אריין, דאס זענען די דריי לשכות. און די משנה איז יעצט מסביר יעדע לשכה וואס האט מען געטון דארטן. זאגט די משנה אזוי, לשכת המלח, די ערשטע לשכה איז געווען לשכת המלח, פארוואס? ששם היו נותנים מלח לקרבן, ווי מיר ווייסן, די תורה זאגט אונז, על כל קרבנך תקריב מלח, אויף יעדעם קרבן האב איך געדארפט לייגן זאלץ, האב איך געדארפט האבן א צימער וואו איך האלט דעם זאלץ. דאס איז געווען מיין ערשטע צימער, לשכת המלח, דארט האט מען געהאלטן דעם זאלץ. צווייטע צימער געווען, לשכת הפרווה. דער מענטש וואס האט געבויט דעם צימער האט געהייסן פרווה, האט מען גערופן דעם צימער לשכת הפרווה, ששם היו מולחין עורות קדשים, די עורות, די פעל וואס מען האט אראפגענומען פון די בהמות, האט מען געדארפט זאלצן, איז האט מען דאס געטון אין יענע צימער. און ס'מאכט סענס, הייסט ס'איז געווען א צימער לעבן דעם וואס מ'האט געהאלטן די זאלץ, און מיט צימער ווייטער לשכת הפרווה האט מען דארטן געזאלצן די עורות קדשים. לייגט די משנה צו, זאלסטו וויסן ועל גגה היתה בית טבילה לכהן גדול ביום הכיפורים, אויפן דאך פון לשכת הפרווה איז געווען דארטן א מקווה. ווער דארף א מקווה אינעווייניג אין די עזרה דארף איך האבן א מקווה וואס עפעס? ווי מיר ווייסן יעדער וואס קומט אריין אין בית המקדש דארף זיך טובל'ן פארדעם. איז די טבילה מוז זיין דרויסן, וואס מוז איך האבן א טבילה, וואס מוז איך האבן א מקווה אינעווייניג אין די עזרה, אינעווייניג בקודש? נאר ווי מ'גייט באלד זען, די כהן גדול האט זיך געדארפט טובל'ן עטליכע מאל אויף יום כיפור, און די טבילה האט געדארפט זיין בקודש. איז ווי האב איך אזא מקווה וואס איז בקודש? העכער לשכת הפרווה, איז דארטן געווען א מקווה וואס די כהן גדול האט זיך געטובל'ט דארטן אויף יום כיפור. איז די דריטע צימער געווען לשכת המדיחין, ששם היו מדיחין קרבי קדשים, די קרבי, דאס הייסט די קישקעס מיט די אלע זאכן וואס האט צואה אין זיך, האט מען עס אריינגענומען דארט אין לשכת המדיחין, מען האט עס אויסגערייניגט, נאכדעם האט מען עס אריבערגענומען צו די טישלעך, ווי מען האט שוין דערמאנט ס'איז געווען אכט טישלעך, אויף דעם האט מען עס ווייטער אויסגערייניגט, אבער די עיקר שמוץ וואס מען האט ארויסגענומען, דאס איז געווען אין לשכת המדיחין. זאגט די משנה, ומשם מסיבה עולה לגג בית הפרווה, זאלסטו וויסן, אויף לשכת המדיחין, אויפן זייט איז געווען א ענטרענס, איז געווען א טיר, וואס דארטן איז געווען טרעפן ארויפצוגיין צו די מקווה, ס'איז געווען אזעלכע רינדיגע טרעפן, האט מען געקענט ארויפגיין דארטן צו די מקווה, דאס איז די מקווה וואס דער כהן גדול האט גענוצט אויף יום כיפור. זאגט די משנה ווייטער, דאס איז אלעס יעצט געווען אויפן דרום זייט, אויפן לינקע זייט, יעצט לאמיר גיין אויפן אנדערע זייט, לאמיר אריבער גיין צו די רעכטע זייט, ג' שבצפון, דריי צימערן זענען געווען אויפן צפון זייט, וואס זענען די דריי צימערן? לשכת העץ, לשכת הגולה, און לשכת הגזית, דאס זענען געווען די דריי צימערן וואס זענען געווען אויפן רעכטע זייט. און די משנה ווייטער איז יעצט מפרש יעדע צימער וואס איז געווען די תכלית דערפון. זאגט די משנה אזוי, לשכת העץ, די ערשטע צימער האט געהייסן לשכת העץ. אמר רבי אליעזר בן יעקב, זאגט רבי אליעזר בן יעקב, ווי מיר ווייסן שוין רבי אליעזר בן יעקב איז בעצם דער וואס רעדט, ער איז בעצם אלע משניות אין די מסכת מידות, זאגט רבי אליעזר בן יעקב, שכחתי מה היתה משמשת, כ'האב פארגעסן וואס איז געווען די תכלית פון דעם צימער. איך ווייס ס'איז געווען א צימער וואס האט געהייסן לשכת העץ, די תכלית דערפון, דאס קען איך נישט געדענקן. איז אבא שאול אומר, קומט אבא שאול און ער זאגט אים, זאלסטו וויסן, לשכת כהן גדול, דאס איז געווען א צימער פארן כהן גדול, אויפן רעכטע זייט, אויפן צפון זייט, ווערט אנגערופן לשכת העץ, דאס איז די צימער פונעם כהן גדול. און זאלסטו וויסן היתה אחורי שתיהן, אונז האבן דאך געזאגט ס'איז געווען דריי צימערן אויפן צפון זייט, די לשכת העץ איז געווען די הינטערשטע צימער פון הינטער ביידע צימערן, וגג שלשתן שווה, די דאך איז געווען איין דאך פאר אלע דריי צימערן. איז בעצם צאם אינטערעסאנט צו פארשטיין וואס די לשכת העץ. ס'דא אזעלכע וואס ווילן זאגן, לשכת העץ ווערט אנגערופן דעם נאמען ווייל די צימער איז געבויט געווארן פון האלץ. דער רמב"ם זאגט שוין אז דאס קען נישט זיין, ווייל אין בית המקדש האט מען נישט געבויט מיט האלץ, מען האט געדארפט בויען פון שטיין. זאכן האלץ וואס איז געווען באהאלטן, דאס האט מען געקענט טון, אבער בויען א צימער פון האלץ, דאס האט מען נישט געקענט טון. און אויב אזוי דארף קען ער נישט פארשטיין זאל זאגן לשכת העץ, די צימער געבויט געווארן פון האלץ, דאס קען נישט זיין. אלא מאי, זאגן די ראשונים, פשט איז, ווי מיר געדענקן, דער כהן השורף את הפרה. האט געזאגט דער כהן גדול וואס, נישט כהן גדול, אדער סתם א כהן, ער גייט דא פארברענען א פרישע פרה אדומה, דארף ער אויך האבן פרישה ז' ימים פאר ער גייט מאכן דעם עבודה. איז ווי לייג איך אים אריין? די אלע זיבן טעג האט ער אויך זיין אייגענע צימער, לשכת בית האבן. פארוואס ווערט עס אנגערופן בית האבן? האבן געזאגט וויבאלד אלע כלים וואס זענען געווען דארטן זענען געווען כלים וואס קענען נישט ווערן טמא, וויבאלד מען האט דאך געוואלט ווייזן פאר די צדוקים, ווערט עס אנגערופן לשכת בית האבן. איז דא ביים כהן גדול, דא וויל מען ווייזן, דער כהן גדול איך לייג אים אריין, דאס איז זיין שטוב, אבער ס'איז לשכת העץ, דא קענסטו נוצן וואס דו ווילסט, די הקפדה צו גיין נוצן נאר כלים וואס קענען נישט ווערן טמא, ביי די כהן גדול איז נישט דא דא די חומרא, פאר דעם ווערט עס אנגערופן לשכת העץ. לאמיר גיין צום נעקסטן צימער, לשכת הגולה, איז געווען נאך א צימער וואס האט געהייסן לשכת הגולה, שם היה בור הגולה, דארטן איז געווען א גרויסע ברונען, והגלגל נתון עליו, ס'איז געווען א רעדל אויף דעם, ומשם מספיקין מים לכל העזרה, און דארט האט מען קען נעמען וואסער פאר די גאנצע עזרה. איז די נאמען לשכת הגולה קומט פון דעם וואס די אידן וואס זענען ארויפגעקומען פון בבל, זיי האבן געגראבן דארטן דעם גריב, זיי האבן געמאכט בכלל דעם גאנצן באר, פאר דעם ווערט עס אנגערופן לשכת הגולה. אבער ס'איז אינטערעסאנט צו פארשטיין בעצם, ווי מיר ווייסן, אין די עזרה איז דאך אדורכגעפלאסן וואסער, איז וואס דארף איך בכלל האבן דעם גאנצן ברונען? זענען די ראשונים מסביר אז וויבאלד די עזרה וואסער איז נישט געווען קיין טרינק וואסער, ס'איז געווען שמוציגע וואסער, אדער געווען א זאלציגע וואסער, ס'איז נישט געווען א זאך וואס מ'קען טרינקען. פאר דעם איז געווען דארטן אין די לשכת הגולה געווען א ריכטיגע באר וואס פון דעם האט מען געקענט טרינקען, און דאס וואס די משנה זאגט אונז ומשם מספיקין מים לכל העזרה, ס'איז געווען טרינק וואסער, דאס איז געווען וואסער וואס מ'האט געקענט נוצן פאר די גאנצע עזרה. איז די נעקסטע צימער געווען לשכת הגזית, דאס איז געווען די דריטע צימער אויפן צפון זייט, שם היתה סנהדרין של ישראל יושבת ודנות הכהנים, די גרויסע בית דין איז געזעסן דארטן אין לשכת הגזית, און דארטן האבן זיי דן געווען די כהנים, דאס הייסט א כהן וואס קומט, ער זאגט איך וויל קומען מאכן א עבודה דא בית המקדש, קען נישט סתם זאגן אה איך בין א כהן, קום איך וויל מאכן א עבודה, אוודאי נישט, מ'האט געדארפט בודק זיין, ווער איז ער, איז ער א כשר'ער כהן, איז ער א חלל, וואס טוט זיך מיט אים? און דאס איז געווען די סנהדרין וואס זענען דארטן געזעסן, ודנות הכהנים, זיי האבן דן געווען די כהנים, ומי שנמצא בו פסול, אויב מ'האט געטראפן א כהן וואס ער טויגט נישט, ער איז געווען א חלל, א ממזר, וואס זאל נאר זיין, איז היה לובש שחורים ומתעטף שחורים, ויצא והלך לו. האט מען אים אנגעטון די שווארצע קליידער, איז אים געווען בושות, ער איז ארויסגעגאנגען, מען האט געזען, אה, דער דער כהן דער טויגט נישט, עס איז נישט זיין שולד, ער איז א זון פון א חלל, צו עפעס דאס איז געשען עפעס, אבער עס איז נישט זיין אייגענע שולד, אבער נאכאלץ, לובש שחורים ומתעטף שחורים ויצא והלך לו. אבער שלא נמצא בו פסול, אבער פארקערט א כהן וואס מ'האט בודק געווען און מ'האט געזען אז פארקערט, ער איז א כשר כהן, ער איז א גוטער כהן, היה לובש לבנים האט אנגעטון ווייסע קליידער, ומתעטף לבנים, ונכנס ומשמש עם אחיו הכהנים, און ער איז אריינגעגאנגען אין עזרה און האט אנגעהויבן צו משמש זיין מיט אחיו הכהנים. איז האבן דא געהאט יעצט די ערשטע צימער, ווי מען האט עס דא גערופן לשכת העץ, דאס איז געווען א צימער פארן כהן גדול, דאס איז געווען זיין צימער, און דאס פארשטייט זיך איז געווען אלעס אויפן צפון זייט, איז דער רב פפא האט דאך אונז פריער געזאגט, זאלסטו וויסן דער כהן גדול האט געהאט צוויי צימערן, איינס איז געווען אויפן צפון זייט, איינס איז געווען אויפן דרום זייט, איז די צפון זייט, דא האט מען געברענגט די משנה, די משנה רופט עס דא לשכת העץ. זאגט רב פפא ווייטער, אחת בדרום, איך האב דיר געזאגט ס'איז דא נאך איינס, אויפן דרום זייט איז דא נאך עפעס א צימער, זאגט ער אזוי, אחת בדרום, לאמיר דאס יעצט פארשטיין, ווי די, ווי, ס'איז דא נאך א צימער פארן כהן גדול, ווי איז עס אויפן דרום זייט, לאמיר זען, זאגט ער איך וועל דיר ברענגען א משנה, דתנן, נאך א משנה אין מסכת מידות. די משנה זאגט אונז, שבעה שערים היו בעזרה, ס'איז געווען זעקס שערים, געיטס, ענטרענסעס, פלעצער וואס מען קען אריין קומען אריין צו די עזרה, ג' בצפון, דריי זענען געווען אויפן רעכטע זייט, ג' בדרום, דריי זענען געווען אויפן לינקע זייט, ואחד במזרח, און איינס איז געווען אנהייב מזרח, דאס הייסט ווי איך קום אריין. און די משנה איז מפרש, שבדרום, וואס איז געווען די טיר, די שער אויפן דרום זייט, איז דאס געווען שער הדלק, ווערט אנגערופן שער הדלק, ווייל דארט האט מען אריינגענומען די העלצער כדי פאר די מערכה אנצוצינדן דעם פייער פון מזבח, האט מען עס אנגערופן שער הדלק. רש"י זאגט לא ידעתי, איך ווייס נישט וואס די סיבה איז, דעם נאמען קען איך נישט. זאגן די מפרשים, דא האט מען אריינגענומען דעם האלץ צו גיין אנצינדן די מערכה. שני לו, די צווייטע טיר לעבן דעם, איז שער הקרבן, ווי דער ב"ח זאגט, בכורות, וויבאלד מען רעדט דא פון קדשים קלים, קדשים קלים האט מען דאך מקריב געווען אויפן דרום זייט, איז בכורות, וואס דאס איז געווען א שפעציעלע קרבן, ס'איז געווען א קרבן וואס מען האט געגעבן בחיה פון די בהמה האט מען עס איבערגעגעבן צום כהן, האט מען געמאכט א שפעציעלע ענטרענס פאר די בכורות, וואס דאס גייט מען שפעטער שעכטן אויפן דרום זייט, אז מען ברענגט עס אריין דורכן אייגענעם שער. און שלישי לו, און די דריטע שער, ווערט אנגערופן שער המים. פארוואס ווערט עס אנגערופן שער המים? וויבאלד סוכות האט מען דארטן אריינגעברענגט דעם צלוחית של מים. איז דעם שער המים איז יעצט וויכטיג צו געדענקן. ווי איז געווען דער שער המים? ס'איז געווען אויפן לינקע זייט אויפן דרום זייט. אבער די משנה איז ממשיך, זאגט די משנה, לאמיר אריבער גיין יעצט צו מזרח, דאס הייסט מיר זענען געווען אויף לינקס, לאמיר יעצט צוריק גיין און לאמיר גיין צו די מזרח, דאס איז די וואנט אקעגן איבער דעם קדשי קדשים, זאגט אזוי, שבמזרח, וואס איז דארטן? שער ניקנור, דאס איז די באקאנטע טויערן, די שער ניקנור. ושתי לשכות היו שם אחת בימינו ואחת בשמאלו, זאלסטו וויסן ביים שער ניקנור איז געווען דארט נאך צוויי צימערן איינס אויפן לינקע זייט און איינס אויפן רעכטע זייט. וואס איז געווען די תכלית פון יענע צימער? אחת לשכת פנחס המלביש, איין צימער געווען וואס ווערט אנגערופן לשכת פנחס המלביש, וואס דארט האט מען געהאנדלט מיט די קליידער פון די כהנים, די בגדי כהונה, מען מ'האט געמאכט זיכער די כהנים האבן די ריכטיגע סייזעס, דער וואס דארף האבן קליידער איז געגאנגען דארטן, דאס הייסט דארטן האט מען אלעס געמאכט מיט די קליידער. עס ווערט אנגערופן פנחס המלבש, ווייל דער ערשטער כהן וואס האט געהאט דעם דזשאב האט געהייסן פנחס, האט עס באקומען א נאמען לשכת פנחס המלבש. און ואחת לשכת עושי חביתין, און די אנדערע צימער איז געווען די עושי חביתין, ווי מיר ווייסן די כהן גדול יעדן טאג דארף ער ברענגען א מנחת חביתין, אדער א כהן הדיוט וואס הייבט אן די ערשטע מאל מאכן די עבודה דארף ער ברענגען אויך אזא סארט מנחה, איז ווי מאכט מען די מנחות, ווי גרייט מען דאס צו, דאס איז געווען דא אויפן זייט, אויפן זייט פון די גרויסע טויערן, דאס איז געווען דארט אין יענע צימער. יעצט לאמיר אריבער גיין שבצפון, לאמיר גיין צו די צפון זייט, זאגט ער דארטן איז געווען א שער וואס האט געהייסן שער ניצוץ, וואס האט עס אנגערופן שער ניצוץ? ווייל די זון האט אייביג געבליטשקעט אויף דעם, האט עס אנגערופן שער ניצוץ. זאגט ער ווי האט עס אויסגעזען? און ער זאגט, בנין אכסדרה היה, עס האט געהאט אזא אכסדרה, אזא קליינע פארטש פאר דעם, ועליה בנויה לו על גביו, און העכער די טיר פון אויבן, אזוי ווי מען זעט דא אויפן בילד, איז געווען נאך א שטאק, ושם כהנים שומרים מלמעלה ולוויים מלמטה, און דארטן די כהנים זיי האבן געהאלטן שמירה פון אויבן און די לוויים פון אונטן. נישט פארשטייט זיך ס'האט זיך אויסגעפעלט אז בית המקדש האט געדארפט האבן שמירה, נאר ס'איז געווען אלץ כבוד, ווי דער פסוק זאגט אלץ כבוד זאל מען לייגן דארטן שומרים, אבער נישט ווייל מ'האט מורא געהאט אז איינער וועט דא קומען גנב'נען. זאגט די משנה ווייטער, ושלפנים ממנו החיל, ווען מען קומט ארויס פונעם טיר, אינדערויסן דארטן איז די חיל, דאס איז די צען אמות וואס איז צווישן די סוגר, דאס הייסט די קליינע די קליינע וואנט וואס איז געווען דארטן וואס האט געוויזן עד כאן, א טמא'נער מענטש קען נאר קומען ביז דא, איז דארטן, ווען איך קום ארויס פונעם טיר קום איך אריין צום חיל. שני לו, די צווייטע טיר וואס איז געווען אויף יענער זייט, אויפן צפון זייט, איז שער הקרבן, ווערט אנגערופן שער הקרבן, דאס איז די פלאץ וואס יעדער איינער וואס האט געהאט א קרבן וואס איז געווען קדשי קדשים, קומט אריין צו דארטן, ווייל אזוי קומט ער גלייך אריין אויפן צפון זייט פון די עזרה, ווי מיר ווייסן דאך יעדער קדשי קדם, קדשי קדשים, די שחטים בצפון, בין איך אריינגעקומען פון א טיר וואס איז געווען אויפן צפון זייט, אזוי קום איך גלייך אריין אין די עזרה אויפן צפון זייט. און שלישי לו די דריטע טיר איז געווען שער בית המוקד, די בית המוקד וואס מען האט שוין לאנג ארום גערעדט דא אין די גמרא אז ס'איז געווען אינעווייניג פיר לשכות, די כהנים האבן זיך געקענט אנווארעמען דארטן, דאס איז אויך געווען א וועג וואס מען האט געקענט אריינקומען דורכן שער המוקד, דורכן בית המוקד האט מען געקענט אריינקומען אריין אין די עזרה. איז על כל פנים זעה איך פון די משנה האט מען פריער גערעדט פון די שער המים, האט מען געזאגט די שער המים דאס איז געווען אויפן דרום זייט, דאס איז איין זאך וואס איך זעה פון די משנה, יעצט וואס האט עס מיט אונז? איז רב פפא ממשיך און ער זאגט ותניא, אונז האבן געלערנט נאך עפעס, אונז האבן געלערנט נאך אז חמש טבילות ועשרה קידושין טובל כהן גדול, יעדע יום כיפור דער כהן גדול האט חמש טבילות ועשרה קידושין, פינף טבילות און צען מאל קידוש ידיים ורגליים טובל כהן גדול ומקדש בו ביום וכולם בקודש, אזוי ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, די אלע טבילות זענען נישט געווען טבילות ערגעץ אינדרויסן, נאר עס איז געווען בקודש אינעווייניג אין די עזרה. ווי אין די עזרה? על גג בית הפרווה, אזוי ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט, אויפן בית הפרווה, אויפן לשכת בית הפרווה איז געווען דארטן א מקווה, דארטן איז געווען די פלאץ וואו דער כהן גדול האט זיך גע'טובל'ט אויף יום כיפור. חוץ מזו, חוץ די ערשטע טבילה פונעם טאג, דאס איז נישט געווען דארטן, שהיתה בחול, יענע ערשטע טבילה פונעם טאג, דאס האט דאך נישט געהאט מיטן עבודה פון יום כיפור, נאר אז כדי ער זאל אנהייבן צו מאכן די עבודה, ער וויל אריינקומען אין עזרה מוז ער האבן א טבילה, איז די טבילה שהיתה בחול, די ערשטע טבילה איז געווען בחול, ווי איז געווען די מקווה וואס איז געווען בחול, על גבי שער המים, דאס איז געווען ביים שער המים, ווי אונז האבן יעצט געזאגט א מינוט צוריק, די שער המים איז געווען אויפן דרום זייט, ובצד לשכתו היתה. לייגט מיר די משנה צו א גאר א וויכטיגע פוינט, זאלסטו וויסן די שער המים וואס דארטן איז געווען א מקווה אויבן, זאלסטו וויסן דאס איז געווען ובצד לשכתו היתה, דאס איז געווען לעבן זיין לשכה, דאס הייסט זאגט מיר די משנה זייער קלאר, זאלסטו וויסן אויפן דרום זייט איז דא א לשכה פונעם כהן גדול. קומט אויס יעצט אונז האבן צוויי משנה'ס, איין משנה זאגט אונז זאלסטו וויסן די לשכת בית העצים, דאס איז געווען א צימער פונעם כהן גדול, דאס איז געווען אויפן צפון זייט. זאלסטו וויסן נאך א זאך, אז די שער המים העכער דעם איז געווען א מקווה, וואס דאס איז געווען לעבן א צימער וואס דער כהן גדול האט גענוצט. דאס איז דאך אוודאי אויפן דרום זייט. קומט אויס, זאגט רב פפא, זעסטו דאך פון דא אז שתי לשכות היו לו לכהן גדול, איינס איז געווען אויפן צפון זייט, און איינס איז געווען אויפן דרום זייט. זאגט אבער רב פפא, ולא ידענא אי לשכת פרהדרין בצפון ולשכת בית אבטינס בדרום, או לשכת בית אבטינס בצפון ולשכת פרהדרין בדרום. דאס הייסט, איך ווייס יעצט אז ס'איז דא א צימער פארן כהן גדול, איינס איז אין צפון און איינס איז אין דרום. מיר קענען די נעמען, ווייסט מען צו זאגן לשכת פרהדרין, איין צימער וואס ער האט געהאט, אדער בית אבטינס, דאס איז געווען דער צווייטער צימער. און איך ווייס איינס פון זיי איז אויף דרום, איינס איז אויף צפון, די שאלה איז פון וועלכע צימער איז אויף וועלכע זייט. זאגט רב פפא, איך האב א הסבר, הגם בעצם ס'שטייט נישט קלאר איז די בית הפרווה געווען איז די לשכה די נישט פרהדרין, איז פרהדרין געווען אויפן צפון זייט אדער ניין ס'איז געווען אויפן דרום זייט, הגם ס'שטייט נישט וואו ס'איז געווען, זאגט רב פפא מסתברא דלשכת פרהדרין בדרום הוה. מיר קומט אויס ס'איז מסתבר אז די לשכת פרהדרין, דארטן ווי ער איז געשלאפן, דארט ווי געגעסן, דאס איז געווען אויפן דרום זייט. קומט אויס אז די בית אבטינס, דארט ווי מ'האט געמאכט די קטורת, דאס איז געווען אויפן לינק אויפן צפון זייט. זאגט ער אזוי. זאגט רב פפא, ס'שטייט נישט אזוי, פארוואס קומט מיר אויס אזוי? פארוואס זאג איך ס'איז מסתבר צו זאגן אזוי? מאי טעמא? זאגט ער אזוי. מקדים קאי. לאמיר דא אדורכגיין דעם חשבון, לאמיר זיך אביסל אדורכטראכטן, לאמיר זיך אביסל פארשטעלן וואס איז געווען דעם סתם די הלוך ילך פון דעם כהן גדול. די זיבן טעג ער איז דא אין בית המקדש, ווי מיר ווייסן נאך ער דארף מאכן די גאנצע עבודה, לאמיר אביסל אדורכטראכטן וואס איז געווען זיין סדר היום. זאגט רב פפא אזוי, מקדים קאי, ער שטייט אויף אינדערפרי ומיסך את רגליו, און ער דארף ארויסגיין, נאכדעם וטבל, גייט ער זיך טובל. ווי איז געווען די מקווה? פארשטייט זיך אויפן דרום זייט, ביי די בית המים, ביי די שער המים. דארטן איז געווען די מקווה וואס איז געווען בחול. מען רעדט דאך דא סתם א נארמאלע די זיבן טעג פון פאר יום כיפור, ס'איז נישט געווען קיין טבילה אינעווייניג בעזרה. סאו זיין מקווה איז געווען ביי די בית המים, ביי שער בית המים, איז דאס אוודאי אויפן דרום זייט. יעצט, ואזיל לצפון, קומט אויס ער גייט יעצט אריבער צו צפון, וגמר חפינה, ער גייט לערנען דארטן פונקטליך וויאזוי איך דארף מאכן די מעשה קטורת, ואתי לבית המקדש, שפעטער קומט ער אריין מאכן א עבודה דורכן טאג אין בית המקדש, ווייל די אלע זיבן טעג דארף ער דאך מאכן אליינס די עבודה, ועביד עבודה כולי יומא און א גאנצן טאג מאכט ער די עבודה, לבהדי פניא, שפעטער ביינאכט ווען ער ענדיגט, מדו עליה, גייט מען שפריצן אויף אים פרה אדומה, והדר אזיל לדרום, גייט ער נאכאמאל אריבער צו דרום, וטביל, און ער מוז זיך דאך טובל'ן, ער מוז דאך האבן הערב שמש, ער מוז קענען מארגן נאכאמאל מאכן די עבודה, ונייח און דעמאלטס גייט ער שלאפן. איז זאגט רב פפא מסתמא ווי גייט ער יעצט שלאפן? מסתמא אויפן דרום זייט, ער איז דאך יעצט אויפן דרום זייט, ער איז יעצט געווען אין מקווה, איז מסתבר צו זאגן ווי איז געווען די לשכת פרהדרין, ווי איז געווען די צימער וואס ער איז געשלאפן, מסתמא אויך אויפן דרום זייט. לאמיר נאכאמאל קורץ איבערגיין. ער שטייט אויף אינדערפרי, נאכדעם וואס ער גייט ארויס, ער שטייט אויף, זאגט רב פפא ער איז אויפגעשטאנען אויפן דרום זייט, לשכת פרהדרין איז געווען אין דרום, שטייט אויף אינדערפרי אויף דרום זייט, ער גייט ארויס, ער גייט אין מקווה, אויפן דרום זייט, ער גייט אריבער צו צפון, צו זיין אנדערע שטוב, ער לערנט דארטן ווי מען גייט מאכן דעם קטורת, גייט דורכן טאג דרייט ער זיך אין די עזרה מאכט וואס האט צו טון די אלע גאנצע עבודה, שפעטער ביינאכט איז מען מזה אויף אים אדער פארנאכט איז מען מזה אויף אים פון פרה אדומה, ער קומט צו די לינקע זייט צו די דרום זייט, ער גייט אריין אין מקווה, און ער גייט צו די דרום זייט אין זיין צימער, פיין, זאגט רב פפא דאס מאכט סענס. און ער זאגט מער ווי דאס, דאי אמרת לשכת פרהדרין בצפון, אויב ווילסטו מיר זאגן לשכת פרהדרין, די פלאץ ווי ער איז געשלאפן, איז נישט אויפן איז נישט אויפן דרום זייט, נאר עס איז אויפן צפון זייט, דאס הייסט עס איז אויפן רעכטע זייט, אויב אזוי פרעג איך דיך, לאמיר יעצט איבערגיין נאכאמאל דעם טאג, כאילו זיין שלאף צימער איז אויפן רעכטן זייט, ס'איז אויפן צפון זייט. לאמיר עס אדורכגיין. מקדים קאי, ער שטייט פרי אויף, ומיסך רגליו און ער גייט ארויס. יעצט געדענק ער איז אויפגעשטאנען, לשכת פרהדרין איז אויפן צפון זייט, אויפן רעכטע זייט. איז יעצט נאכדעם וואס ער גייט ארויס, ואזיל לדרום, גייט ער אריבער יעצט די אנדערע זייט פון די עזרה, ווייל די שער בית המים איז דאך געווען אויפן לינקע זייט אויפן דרום זייט, ואזיל לדרום, וטביל, און ער גייט זיך דארטן יעצט טובל. וגמר חפינה, יעצט, טאקע אויפן לינקע זייט דארטן איז געווען די צימער, די לשכת בית אבטינס, ער גייט דארט לערנען וויאזוי מען דארף מאכן דעם קטורת. ואתי לבית המקדש ועביד עבודה כולי יומא, יעצט נאכדעם וואס ער האט געענדיגט לערנען וויאזוי מען דארף מאכן די עבודה מיטן קטורת, קומט ער מאכן דורכן טאג די עבודה אין בית המקדש. להדי פניא ביינאכט, מדו עליה, גייט מען שפריצן אויף אים פרה אדומה. והדר אזיל לדרום. יעצט דארף ער גיין צו דרום, ווייל ער דארף האבן א מקווה נאכדעם וואס ער האט געהאט הזאה. וטביל און ער גייט זיך טובל'ן. שפעטער אי בעי מהדרין מיזל לצפון, זיין שלאף צימער איז דאך ווייטער אויף צפון איז דאך אויפן רעכטע זייט, גייט יעצט צוריק ווידער צו די רעכטע זייט צו צפון, ומינח און יעצט גייט ער שלאפן. און אויף דעם זאגט רב פפא ומי טרח מטרחינן ליה כולי האי, ווילסטו מיר זאגן אזוי שטארק בין איך אים מטריח? דאס הייסט, אויב דו לייגסט זיין שלאף צימער אויפן צפון זייט, קומט דאך אויס, ער שטייט אינדערפרי אויף אויף צפון, ער גייט ארויס, שפעטער גייט ער אין מקווה אויפן לינקע זייט אויפן דרום זייט, ער גייט ווייטער אויפן דרום זייט זיך לערנען וויאזוי מ'מאכט די קטורת, דרייט זיך דורכן טאג אין די עזרה, מ'איז מזה אויף אים פרה אדומה, שפעטער גייט ער נאכאמאל אויפן דרום זייט אין מקווה, שפעטער גייט ער צוריק אויפן צפון זייט צו זיין שלאף צימער. זאגט רב פפא, די אהין און צוריק איז אסאך צו פיל, פאר דעם עס מאכט אסאך מער פשטות, מסברא וואלט געווען אסאך מער צו פארשטיין, זיין שלאף צימער איז געווען אויפן לינקע זייט אויפן זייט ווי די מקווה איז געווען, פאר דעם אינדערפרי ווען ער שטייט אויף האט ער גלייך די מקווה ביי זיך, שפעטער ביינאכט פאר נאכדעם וואס ער גייט אין מקווה האט ער די שלאף צימער גלייך ביי זיין זייט. פאר דעם וויל רב פפא זאגן, הגם איך ווייס נישט קלאר אז לשכת פרהדרין צו עס איז געווען אויפן דרום זייט צו אויפן צפון זייט, ס'מאכט מער סענס צו מיר, ס'מער מסתבר צו זאגן לשכת פרהדרין, זיין שלאף צימער, דאס איז געווען אויפן לינקע זייט, אויפן זייט ווי די מקווה איז געווען. און אויף דעם זאגט די גמרא, ניין, דאס איז נישט קיין גוטע סברה. דיין גאנצע סברה איז נאר צו זאגן פארוואס איך בין מטריח אזוי אסאך, פאר דעם מאכט עס מער, ס'איז מער מסתבר אז די לשכת פרהדרין איז געווען אויפן דרום זייט, זאגט ער ניין, אלמה לא. דו ווייסט יא, באמת יא. אלמה לא פארוואס זאל מען אים נישט אזוי שטארק מטריח זיין? פארקערט מטרחינן ליה טפי. פארקערט, זיין צימער זאלסטו וויסן, ס'איז געווען אויפן צפון זייט. לשכת פרהדרין, דאס איז געווען אויפן צפון זייט. די אנדערע צימער, בית אבטינס, דאס איז געווען אויפן לינקע זייט, דאס איז געווען אויפן דרום זייט. וואס די סיבה? יעצט וועט דאך אויסקומען מ'זאל אהין און צוריק לויפן. די סיבה איז ווייל דאי צדוקי הוא ליפרוש. ווייל דער כהן גדול, אז ער איז א צדוקי, און ער זעט וואס טוט זיך דא די אלע זיבן טעג, ער לויפט אהין ער לויפט צוריק, אהין און צוריק, ער וועט משוגע ווערן דערפון, זאגט ער ווייסט וואס לאז מיך אפ, איך וועל טאקע מאכן זיכער די עבודה ווערט געמאכט יום כיפור לפי מיינע וועגן, ווי מ'וועט זען יעצט. אבער צו גיין לויפן אהין און צוריק די גאנצע טירחה אלע זיבן טעג, דאס בין איך נישט מסכים מיטצושפילן. און דאס איז נאכאמאל א זאך וואס וועט אים אפשטופן אז צדוקי זאל נישט ווערן א כהן גדול. איז פאר דעם זאגן זיי, זאלסטו וויסן רב פפא דו ביסט נישט גערעכט. זאלסטו וויסן דווקא איז זיין צימער געווען אויפן צפון זייט, כדי ער זאל מוזן גיין מער, כדי ער זאל זיך פורש זיין אויב איז א צדוקי. אדער, אי נמי, שלא תזיז דעתו עליו, ער זאל זיך נישט גרויס האלטן, איך בין דער כהן גדול, איך בין דער דאס, אזוי שיקט מען אים אהין און צוריק, אהין און צוריק, דו האלט דיך רואיג, האלט דיך ביי דיר. זאגט ער דאי לא תימא הכי, איך וועל דיר אויפווייזן אז ס'מוז זיין אזוי, ווייל דאי לא תימא הכי, נעבדינהו לתרוייהו בהדי הדדי, ווען מען בויט די בית המקדש, וואס מוזטו לייגן איין צימער אויפן דרום, איין צימער אויפן צפון? לייג אלעס אויפן דרום זייט, לשכת פרהדרין, די צימער וואס מען מאכט די קטורת, אלעס זאל זיין אויפן לינקע זייט. אזוי שטייט ער אויף אינדערפרי, האט א מקווה אויף זיין זייט, ער גייט לערנען די מעשה קטורת אויף זיין זייט, נאכן הזאה גייט אין מקווה, גייט צוריק אריין אין זיין צימער אויף זיין זייט. פארוואס בכלל מוז איך מאכן איין צימער אויף די זייט און איין צימער אויפן אנדערע זייט? אדער אי נמי, תיסגי ליה בחדא, מאך איין צימער פאר אים, איין צימער דארט האט זיך געדרייט און פיניש, וואס דארף איך האבן צוויי זאכן? איין צימער, לשכת פרהדרין, אויפן דרום זייט, דא לערנט ער, דא שלאפט ער, דא טוט ער אלעס, וואס מוז איך מאכן צוויי צימער פאר אים? פרהדרין, אבטינס. נאר וואס? זאגן זיי צו רב פפא זאלסטו וויסן די סיבה איז געווען פארקערט, דאס איז געווען די סיבה, אדער איך וויל אז דו ביסט א צדוקי, איך וויל דיך מטריח זיין לויף אהין און צוריק לויף אהין און צוריק, אדער דער כהן גדול זאל זיך נישט גרויס האלטן. איז פאר דעם זאלסטו וויסן אוודאי, די לשכת פרהדרין איז געווען אויפן רעכטע זייט אויפן צפון זייט, לשכת בית אבטינס דאס איז געווען אויפן לינקע זייט אויפן דרום זייט, און דאס איז טאקע געווען פארוואס, כדי צו מקיים זיין די צוויי סיבות, אדער ער זאל נישט זיין קיין צדוקי, אדער ער זאל זיך נישט גרויס האלטן.